Là, je rigole, mais je rigolais pas il y a 2 minutes. Les mamans comprennent, les mamans, vous savez, comme moi, c'est dur le quotidien. Genre, j'adore passer du temps avec mon fils, j'essaie de donner le plus possible, mais j'aime que la maison soit rangée, j'arrive pas à lier les deux tout le temps. Donc, frustration, le linge, la ménage, le truc, genre. Bref, ça, c'est un premier truc. Si j'étais mère au foyer, je me dirais, bon, il y a ça, mais tu peux t'organiser dans la journée. Non, la meuf se lève à 5 heures pour faire son sport parce que j'en ai besoin, parce que j'ai pas le temps dans la journée. La meuf fait 6 milliards de trucs dans son travail. Pourquoi? Parce qu'elle est passionnée, parce que je suis passionnée émotionnelle. Ça va pas ensemble, ça. Mes parents, ils ont pas appuyé sur les bons boutons. Je suis passionnée, j'ai envie de faire plein de choses, mais tout, il y a plein d'émotions. Et je prends partout. Et j'essaye d'aider des associations et j'essaye d'aider. Calme-toi, t'aides plus personne, dors. Voilà, tu nous gonfles. Je suis fatiguée.